Saya Zida Muhammadah Fauzani, asal Surabaya, dari Ma'had Al-Wahyu, Sidoarjo. Alhamdulillah saya diberi kesempatan untuk menceritakan sedikit kisah tentang Rasulullah, yaitu tentang kelahiran dan masa kecil beliau, silsilah dan nasab beliau. Beliau adalah baginda termulia yang dengan kehadirannya kedudukan manusia menjadi mulia. Nama beliau adalah Muhammad bin Abdullah, dari istri yang bernama Aminah binti Wahab Az-Zuhriyah Al-Quraisyiyah. Nama ayah beliau adalah Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Dan nama ibu beliau adalah Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf ibn Zuhra bin Kilab. Nasab ayah beliau dan ibu beliau bertemu di kakek beliau yang kelima, yaitu Kilab. Nasab Nabi Muhammad sampai Adnan, yaitu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Inilah nasab yang disepakati kesohiannya oleh para ulama sejarah dan hadis. Adapun yang menyebutkan lebih dari itu, maka tidak sahih. Jadi nasab beliau itu berakhir pada Nabi Ismail ibnu Ibrahim alaihi wassalam, yaitu bapak dari bangsa Arab Al-Musta'ribah. Al-Musta'ribah adalah nasab yang dari Nabi Ismail bin Ibrahim alaihi wassalam. Pernikahan Abdullah dengan Aminah. Abdullah bin Abdul Muttalib adalah anak kesayangan Abdul Muttalib. Abdullah menikahi Aminah sementara umur Abdullah pada waktu itu 18 tahun. Termasuk muda kalau di zaman sekarang. Aminah adalah wanita Quraisy yang paling mulia secara nasab dan kedudukannya. Ketika Abdullah menikahi Aminah, Aminah pun mengandung Rasulullah. Ketika Aminah mengandung Rasulullah selama 2 bulan, Abdullah wafat. Sebelum itu, Abdullah itu melakukan perjalanan menuju ke Syam dalam rangka dagang. Lalu Abdullah meninggal di Madinah dalam perjalanan pulang. Kelahiran Rasulullah. Aminah melahirkan putranya pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Mengapa disebut tahun gajah? Karena pada tahun itu Raja Habasyah mengirimkan pasukan bergajah untuk menghancurkan Ka'bah. Beliau melahirkan putranya di rumah Abu Thalib dan dibantu oleh Ummu Abdurrahman bin Auf. Ketika beliau lahir, ibunya mengirimnya pada kakeknya untuk memberikan kabar gembira. Lalu kakeknya pun menciumnya dan memberinya nama Muhammad. Lalu beliau diasuh oleh Ummu Aiman, yaitu budak ayah beliau Abdullah. Dan yang menyusui beliau adalah Suwaibah al-Aslamiyah, budak paman beliau Abu Lahab. Kejadian-kejadian ajaib saat beliau lahir. Di antara kejadian-kejadian ajaib saat beliau lahir adalah yang pertama, padamnya api yang biasa disembah oleh orang-orang Majusi. Yang kedua, robohnya 14 tiang kerajaan Kisra. Yang ketiga, ibunya melihat cahaya yang keluar dari dirinya menerangi istana-istana di Syam. Hadis riwayat Ahmad dan Hakim. Munculnya bintang yang dikenal oleh orang-orang Yahudi sebagai bintang Ahmad. Penyusuan beliau dan peristiwa pembelahan dada. Setelah disusui Suwaibah, beliau disusui oleh Halimah As-Sa'diyah. Berkah meliputi keluarga Halimah selama keberadaan beliau, yaitu 4 tahun. Ketika beliau masih berada bersama keluarga Bani Sa'ad itu, terjadilah peristiwa pembelahan dada dan pengeluaran sifat syaitoniyah dari diri beliau. Hal ini membuat Halimah khawatir dan akhirnya ia mengembalikannya pada ibunya. Ceritanya begini, pada saat itu Rasulullah dan saudara-saudara sepersusuannya itu berada di Bahem bersama domba-domba gembalaan. Tiba-tiba saudara sepersusuannya ini berlari, kemudian lapor kepada Halimah. Itu saudaraku yang dari Quraisy. Dia didatangi 2 orang memakai putih-putih. Lalu mereka membaringkannya dan membelah perutnya. Lalu Halimah dan suaminya pun panik, lalu segera menuju ke sana. Halimah dan suaminya segera menuju ke sana, lalu memeluk Rasulullah dan bertanya, "Kenapa kamu anakku sayang?" Lalu Rasulullah menjawab, "Itu tadi ada 2 orang berpakaian putih. Salah satu di antara mereka bertanya,
apakah dia anaknya? Satunya lagi menjawab, iya benar. Lalu mereka mendatangiku, lalu membaringkanku, lalu membelah perutku. Lalu mereka mencari sesuatu, lalu membuangnya. Tapi aku tidak tahu apa itu. Halimah pun panik dan mengembalikannya pada ibunya. Wafatnya Aminah, pengasuhan Abdul Muthalib dan Abu Thalib. Setelah diambil oleh ibundanya mengajak Muhammad kecil untuk menziarahi makam ayahnya, Bani Adi bin Najjar. Dalam perjalanan pulang, ibunda beliau wafat di Abwa. Pada saat itu umur Rasulullah 6 tahun. Setelah itu beliau diasuh oleh Ummu Aiman dan yang menanggung hidupnya adalah kakek beliau, Abdul Muthalib. Saat beliau berusia 8 tahun, kakek beliau juga wafat. Lalu beliau diasuh oleh Abu Thalib pamannya. Abu Thalib itu bukan orang kaya. Abu Thalib itu orang yang sedikit hartanya. Lalu Allah menjadikan hartanya sedikit itu berkah. Ketika Nabi dalam pengasuhan pamannya itu, beliau qanaah, berbeda dengan apa yang biasa dilakukan oleh anak-anak sebayanya. Jadi beliau adalah contoh orang yang benar-benar tabah dan sabar dalam menjalani kehidupannya. Masya Allah. Oke, mungkin cukup ini yang sedikit, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.